Dawqcawq puq ma arlawr, awqshoe iqbax sharpyaeq ma nymrcif ลิขสิทธิ์ maqngeur nar tiqjeqpaq เกิดขึ้น nga arlawr maqhaw nyani lawr. Ngar jir ni 60 ghaq jeq haw tiqpov taer deuq nar jov gaqka ir-aq le laer haw. คิดว่าน่าจะ arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga teu ardzaeq-aer geufpov dzeur-euq mir jeq nga. Ardzaeq-aer geufpov dzeur nar tov lof ghae nga arlawr jeq. ลิขสิทธิ์ dov nga jeq mir maqsiq nga ha jir nae arcuiv teu arcuiv yapov mawrkhof nga arlawr nae iqbax sharpyaeq ma de arlawr. Arlawr lawr laer ghoflar-anr khof luf de arlawr. Yawqghaq deuq bae, aqjeq ghae aqde laer haw jawr deuq ni jawr-eu paq. Aerkhawf ni arlawr lawr laer byanlar taef-a. Teumirnae aqdir nya, aqyawf ha lar-anr khof gardawq kaq-anr bae nae ya khof cae khof-a. กดแชร์ใหม่ กดแชร์ใหม่นะคะ ต้องกดแชร์ใหม่ เราช่วยกันกดแชร์นะคะ Aqdir ha cawba naeqlaf arlawr, ya cawba naeq nga, ya กดแชร์ par nga de arlawr. Aqjeq-aer nga nar วิดีโอของคุณถูกบล็อก จึงไม่สามารถแสดงใน 249 ตำแหน่งได้ laer tov lof boftaq nga arlawr. Teumirnae awqshoe hmq nar maqpar haw nya nga yaqnyir deuq arlawr. โอ้ เสียดาย เสียดาย คนแชร์ตั้ง 17 คนเลยนะ Teumirnae ตอนนี้ขอทุกคนช่วยกันกดแชร์นะคะ เรียกพี่น้องที่กำลังรอที่คลิปเดิมอยู่เนาะ อันนี้ค่ะ คลิป gar maqmawr lar nga-awr heugar bae, nawmaf nar maqpar mawrlar paq haeq gar yawner ner laer dovlar nga. Ngamaf nar admin pyeuf mirnae mawrlar nga arlawr. Teumirnae aqdui ha maqmawr lar paq maqpar haw nya nga de arlawr. Soe hmq lawr. Teumirnae nymr nymr nganyaf janrpar luf ma. Arlawr lawr laer laf-anr luf arlawr. กดแชร์ ya กดแชร์ par nga de. Iqbax sharpyaeq ma lawr. Taqgui siq de. Aqgar par ir laf. Ngar tiqpov yaya-anr ler par jir nga. กดแชร์ jir ma nawr. โอเค ช่วยกันกดแชร์หน่อยเนาะ เดี๋ยวค่อยๆ กลับมา nymr aqdui ha saqcaf caw naeq de arlawr. Kharnawba awqsoe tiqkawv lof-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer jawr-eu deuq arlawr bi ghoflar ni gharduq lawr. Ya กดแชร์ par nga de aqdui ha. กดแชร์ jir ma lor, กดแชร์ jir nar, smr laer toeq naeqlaf nawr jir toeq-awq-a. Smr aernar, ngar cae jir ma de laer aer-eu jeq pyeuf. Laf-anr sawq nga de arlawr. Ardanq bae ghaq พี่ฝนเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้เราใช้เวลากดแชร์อีกนิดนึง ya กดแชร์ nga de arlawr de ha. Maernga ni maqpar geuf nya nga. Aqnav nav-aer noeqtmq-awr hawmuiq taq-euq gar aqjeq par janr laf-a. Iqbax sharpyaeq ma arlawr. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga dawqcar heubymr ardzaeq-aer, iqbax sharpyaeq ma. Ardzaeq-aer ghawqmya pov laer pan ngeur nar aqjeq pan nga. ลิขสิทธิ์ tif ler nga nymq nar arcuiv พัฒนา mirjeq nga arlawr. Teumirnae yawcuiv yawsaq nga nar, yawgawr bymr maqbar pan davlaf ma. Kharnawba arsaq-aer ngae taer narhaq ir taef arlawr. Laf-anr luf nga de arlawr. Heu nar aqnyir maqnar seq pyeuf nga de arlawr. Smr aqyawf jir กดแชร์ jir ma laer aer geuf nga. Ngar jir ni ya toeq nga smr. Nymrpav aqyawf khar khar ya กดแชร์ nga arlawr. Awqshoe ba 60 ghaq bae haw-eu taf laer daeka jir naeq-awr nae, aqloq maqpar ngeur-a, maqpar ngeur-a jeq ghae maqsiq nga laer par hawkhof ir-euq ma lawr. Laf-anr luf nga lawr guiqlanq ma de. Laf-anr luf nga jeq. Ghaq zar nar ghaq zalar mya de laer bof keuvle nya mae de nar, haqgar nae nar aqkar nawr maernmr guiqlanq sharcaw deuq aqjeq jav nar khawf ghofle-awr nae aqkar nawr arsaq saq ngae nganyaf guiqlanq sharcaw naeq ma de aer lawr. Nymr nar กดแชร์ nya mae de. Ya กดแชร์ nga nymr pov jawr-aq. Maqpar ghae nya nga ya กดแชร์ nga arlawr. Or ghawqmya ghaq กดแชร์ dzeur nga de arlawr. Hae awqshoe aer-eu teunav nar noeqtmq taq-awr nae jawr-eu gar jeq par ghae laf laer arlawr. Awqshoe aer nae dzeur ma. Ok nar aer saqlaqma aer-eu dawqcawq puq ma siq saqlaqma-awr arlawr. Awqshoe gaka nya gaka-euq arcuiv terni piqpar nga. Ok พี่ฝน ฝน jir ni กดแชร์ dzeur ma jeq. Saqlaqma jir กดแชร์ dzeur ma jeq. Ok aqjeq laer geuf nga burdawr-eu dawqcawq puq ma de กดแชร์ dzeur ma laer geuf jeq nga jeq. Tiqjeq laer maqbof nya mirnae bof laf-eu jeq, bof laf-eu geuf-eu jeq nga arlawr. Khawf ni hageuf ma de guiqlanq huiqma. Heu nar ngar ma de. Heu nar ngar ma lawr gar teugar nae, teugar, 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 ok. Teugar maqngeur-a, leugar toeq geuf ngar leu hmq bae nae. Ok. Kof cae dzeur ma. Kof cae dzeur ma jer lawr. Jeq laer bof siq. เมื่อคุณลำบากที่สุดและเหนื่อยที่สุด อย่าลืมว่าพระเจ้ายังอยู่เคียงข้างคุณ พระองค์เป็นกำลังใจให้เราได้ตลอดเวลา ขอบคุณมากๆ ค่ะ Ok, lar-anr khofluf ngar lawr, aqlawq lawq-aer bi lar-anr lawr, ช่วยกันกดแชร์เนาะ laer ya sar tsaf naeq nga lawr, nymrpov aqcawq sar tsaf-aer hmq maqpar geuf nya nga. Ok, dawqcawq puq ma de, ma pawnae nar dawqcawq puq ma nya ma. မင်္ဂလာပါ, မင်္ဂလာပါ, အားလုံးမင်္ဂလာပါ. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma-aer geuf. Ok, lar-anr sawq ma de. Sunida, Sunita, ngar Sunida jeq. พระเจ้าอวยพร ขอบคุณมากๆ นะคะ เป็นคนดังซะแล้ว ดังมากนะคะ เมื่อกี้ตกใจดังมาก โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา aqdirnyaf heugar baenae le-anr ma. Nymrcif heu Jarlif heu tsanr, Jarlif heu tsanr jir ngar jir noeq, pardmq heudmq lafkhoer baenae anr-eu arlawr, deuvzaq jir, deuvma nyiq, deuvma nyiq aqjeq garkawv nga, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae arlawr. Aerkhawf ni, heugar taef nyiq jawr smq jawr mya jawrlaf-eu arcuiv yawyaf nya. Arjeq nar arcuiv aqjeq paq nga ลึก lawr ลึก. Teumirnae aqcir bav ghae maqsiq, jeqjanr ghae maqsiq laer ya jawr jawr nya jawr nya arlawr. Teumirnae aryamq yawkhav khav jmq nya. Aerkhawf ni nymrcif nar, teumyavni jav gar nae Miqyaer aqsur, Miqyaer-euq garkawv gar nae lawr aqjeq nga nar, yawqjeq navluf siqnya Miqyaer jeq lawr. Miqyaer yawqjeq navluf siqnya Miqyaer nar nyiq kawv tiqkawv nar, yawqgar navluf jawr-eu Miqyaer jeq lawr nar smq kawv tiqkawv nar, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer. Hawr nae oeq kawv tiqkawv nar, maqpov maqpar lar-eu Miqyaer jeq lawr. Hawr nae siq lafkhoer nar, Miqyaer muiq-awr jaq-eu saevdzeuf gar jawrluf nga dirhaq. Aerkhawf ni heu lafkhoer baenae aqgeu hmr bae par jawrluf nga nar, shawr-eu Miqyaer, ardanqbae jeq, nyiq jeq tiqjeq nar, muiq-eu Miqyaer. Nymrcif nar smr jeq tiqjeq mae larkeuv taq nga. Aqjeq nga nar, tsaq-awr dawr-eu hawr-eu dawr tsaq-eu Miqyaer. Heu smr jeq tiqjeq. Ardanqbae ngae, ardanqbae gui ngae, uqsawq saq laer myav nga. Aer jawrle nar, or, arcuiv yawyaf mya laer lawr. Aerkhawf ni tiqjeq maqngar lawr, Miqyaer sheuqghae nar teumirnae laer ardanqbae ngae nae ya aertaq mya. Aqha jir ni nya jir-eu laer maqngeur lawr, khar ghaenya-eu, khaqjanr nya-eu janr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf nar, guiqlanq pyeuf taef lar-awq noeqtmq mya lawr. Nar, heulof-aer aerma nanqsaev deuq huiqlar gar yamawr ngae, nawmaf yawqkhawf ni laqkhaq caer taef-a laer siqnya ma. Hawr nae yawqghaq navluf-eu zaqmiq zaqyo khawf ni aerma garma heulof-aer kanr bi can mawf lawr khawf ni ghawqmya jir dzaq jav mirnae lawr, nar tirkav nga laer nga jav mirnae khawf ni maqjanr nya khawf ni jawr nga lawr. Nar teumirnae yawqghaq navluf khawf ni ghaq bifnaeq-eu lof-aer aerma heulof janr ma. Ok, nymr awqsoer garkar gar cawqguv ir-euq mirnae arcuiv laf-anr-eu yawqgar laf-anr luf-eu khawf ni jawr nga lawr. Aerkhawf ni ถือว่ามาแล้วนะคะ ใช่ ใช่ครับ Aqjeq nga, อารมณ์ မင်္ဂလာပါ, อารมณ์ မင်္ဂလာပါ. Ngeur mae jeq lawr, ngar ทักทายถูก. Hawr ngae baf ngar aqjir ni aerma maqmuiq jawr nae oekaq ma lawr, tiqpov nar maqngaeq nya nya, อารมณ์ မင်္ဂလာပါ lawr ngaeq nya ma. Nar tiqdawq ngaeq nya, taqmir sar bae, taqmir sar sar mae. Hawdzaq ma, hawdzaq ma laer ngaeq nya. Ngar lafbuq dawq arcuiv ngaeq nya gar dur mya. Cuiqfaq-anr. Ok, ok. พี่สายเนาะ อาจารย์หายแล้วใช่ไหมคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ อาจารย์คนไหนคะ คนไหนเนาะ คนไหนไม่รู้เนาะ ช่วยบอกมา กดแชร์แล้ว พี่สายกดแชร์แล้วค่ะ พี่จัมโบ้เข้ามาแล้วเนาะ กลับเข้ามาแล้ว ยินดีต้อนรับเลยค่ะ ยินดีต้อนรับครับ โอเค คิดถึงลูกชายที่สุดเลยค่ะ jeq lawr. โอ้ ใช่ ยังไม่มีเวลาให้คุยกับน้องเลย น้องปัทวีเดอ aqma pyeuf nga. Ngar aqsur-aq nga laer. น้องปัทวี aqma. Teumirnae Nishawq วันแม่ ngar lawr-awr, วันแม่ aqjox law maqsiq, nishawq วันศุกร์ pyeuf nga-awr. Nar, aqjox nga laer sharnoeq haw nae, aryamq jav ngar lor laer haw nae khawfni, ngar tiqpov par haw ma. Ok. Sawr ngaq siq, baq-anr luf nga de arlawr, yes, jeq yes maqsiq, aerkhawfni guiqlanq huiqma, tawir dawqcawq puq ma de, lar-anr luf nga de. ผมติดตามตลอดเลยครับ เจรอ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ เนาะ อยู่ท่าขี้เหล็กครับ Tov nga laer ท่าขี้เหล็ก bae maqir haw-a. Teugar bae jav taef gar nae, teugar nar แม่สาย pyeuf lawr, ท่าขี้เหล็ก ก็ไม่เคยไปเหมือนกัน Aqdui daqyeqlar. Lafnyir jawr nae hawluf jeq nga-awr, saqlaq daqyeqlar aqcuiv haiq-ir jeq nga-awr, ngaq hoq jir lar-anr sawq nga de. Teunar sawr siq mae, lar-anr sawq nga, guiqlanq huiqma de. เป็นกำลังใจอาจารย์ทุกท่านเสมอครับ สู้ๆ ครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ขอบคุณพี่นนท์เนาะ Mae, dawqcawq puq ma. Aqmeq, aqmeq. Ok, nymrpov-aq, laf-anr luf-eu nga. Teumirnae guiqlanq shar nae danqbae mar de. Ok, awqshoe deuq-aer gaka-aer mae, ngar jir cawqguv ir mya lawr. Ok. Ngar guiqlanq bi shar laf nawr. Ngar guiqlanq bi shar ma jeq. Ok ma, garma-anr ler minae-aer guiqlanq shar ma arlawr. Miqyaer nae pawmaeq laf-euq Miqyaer yasiq tsawrganr loq mya nganyaf jir ni nar nawmaf jir ni-eu ya cawba naeqlaf nga lawr. Arlawr aqgeu deuq bae mawf-eu sawrlar, aqgeu deuq bae nae aqjeq laer aermawf geufle maqngeur nar, teu aqjox ba tov lof-a de laer khawfni aernaeq laf nya taef. Nganyaf jir ni-eu heulof jawr nar dzaw aryamq khawfni pyeuf khawf nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf aryamq khawfni pyeuf ma de. Ok. Nuima tiqsir taf-awr nae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, Miqyaer-or, nawr ghoer mr-eu zaqguq pyeuf-eu nawq-euq zaqmiq zaqyo khoertav nawq-eu guiqlanq parbi keuv lawq. Miqyaer nymrcif aer lafkhoer nganyaf aqnyir Maqnarseq hawr nae ngar heughaq รายการ-euq maeqshi jawr nae, Miqyaer-or hae ngaq ha nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae yahaw-awr yadzaw geuf-awr nae, Miqyaer-or hae tiqkawv lof-aer yahaw geuf yadzaw geuf-eu jeq pyeuf-awr nae, Miqyaer-or, ngaq ha yangaeq tmr jeq yawdawq navluf khoertav Miqyaer nawq-eu dawq parbi pyeuf lawq. Nawq nae oe-eu yasiq tsawrganr Miqyaer-or hae sharnoeq dov nya, noeqdov nya-awr hawgeuf dzawgeuf nyani khawf nawr par maeqnaeq siq. Ya narhaq-eu yawqghaq nav-eu khoertav nawq guiqlanq parbi keuv-awr yawqghaq navluf nawq nae toeqciv-euq gar zani nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq lawq. Guiqlanq huiqma. Nymrcif aer lafkhoer danqbae ghanrcae-aer saqsaq geuf nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq. Ok. Hawr nae tiqpov parya aer yamr nar guiqlanq bi shar caw mawf jeq jav nar aerlaf. Ok, kaqnawba guiqlanq shar caw ma nae awqshoe aerlaf-euq aryuif khoerghaq jir ni lawr. Awqshoe aqsur ghaq lawr mrsiq ngar ngaer nya tsawrmyanr. Tiqpov par bof dav khof naeqlaf de arlawr. Aqjeq mirnae aernar, awqshoe hmq maqpar ngeur-eu mirnae comment hmq maqpar jav nar teumirnae bof par laf arlawr, bof par laf awqshoe guiqlanq shar caw naeqlaf laer aerlaf hmq lawr. Ok. เมื่อก่อนอยู่เชียงรายครับ เจรอ อ๋อ นี่ตอนนี้คือตอนนี้อยู่เฮอเชียงรายเปียงอะเหรอ คิดว่า จะมาที่โบสถ์ดู แต่ยังไม่มีโอกาส เลย อ๋อ ว่างๆ เข้ามาได้นะคะ แต่เฮอช่วงหน้าโควิดละมุงยาเดอะเหรอ aqjeq ya yanr nga. Teumirnae aqjox lar nya guiqnga lar nya laer tiqpov par caer nar gar narhaq-anr nae jawr nar khawf muiqdzaeq taef-a. Ok. Ok, heunar comment deuq pyeuf nga. อธิษฐานให้แฟนกับแม่หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่สบาย โอเคค่ะ ยินดีนะคะ เดี๋ยวจะอธิษฐานให้เนาะ พี่สายเนาะ โอเค nymr aryaq lafkhoer gar yaerdawq, yaerbof yaerdawq dzaw dmq yawcav de arlawr. Awqshoe ba dawqcar-eu bymr narhaq ngae lawr. Arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer aer gar nawmaf hawdov lawr maqsiq ไม่รู้ได้สังเกตหรือเปล่า Yahweh la, aqjeq ma nga, Yahweh Rapha, Yahweh Shalom Yirle aqjeq maqsiq mawrganq mae lawr. Nawmaf mawr lawr maqsiq lawr, maqgui nya deuq nar beu maqgui nya nga lawr. Nymrcif teugar kawv tafler-awr nae jaqlar le Miqyaer-euq tsawrmyanr arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga laer nymrcif ya hawmawr mae danqbae nae. Nymrcif nae taer maqngaeq jir nya nga Miqyaer-euq tsawrmyanr taef le. Aerlawr, ok. Aerkhawf ni nymrcif nar heugar Miqyaer tsawrmyanr maqanr ler minav-aer tiqkawr jeq-anr nga siq-eu gar baenae, hawjeq-eu hawkawr baenae, aqgeu jeq-eu hawkawr baenae Miqyaer muiq-anr dzaq-eu saevdzeuf-anr garkawv tafler nae maqir dov-anr siq. Ok. Smr kawv tiqkawv tsaq-awr dawr-eu hawr-eu dawr tsaq-eu Miqyaer. Tsaq-awr dawr-eu hawr-eu dawr tsaq-eu Miqyaer heu aer ma. ยุติธรรม awr nae ชอบธรรม laer ngaq ภาษาไทย nar lawr. Miqyaer jer de lawr ยุติธรรม tsaq-awr dawr-eu nar beu ชอบธรรม nar nga lawr, ยุติธรรม nar beu dawr tsaq-eu pyeuf nga lawr. Teugar kawv tafler nae, kharnawv ba arjaer ngaeq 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 nar ngmq lar le lawr. Ngaq ha jir nuiq ngaeq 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 nar yawqha ngmq lar nya nya teu. Teumirnae, nymrcif Miqyaer-euq saevdzeuf muiq-awr teu. Lafkhoer bae aqjeq nga nar, tsaq-awr dawr-eu hawr-eu dawr tsaq-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq-euq dawqpae duqpur pyeuf-eu mae laer gar lawr. Heugar baenae yaerbof ardeuv aertaq nar, Jaceuq deuvma 89 deuvyaq 14, hawr nae Jaceuq deuvma 97 deuvyaq 2 lafkhoer baenae, heu lafkhoer baenae aer ma. Aqjeq nga nar, Miqyaer-euq nuirmanq teu lawr aqdui siqnya nga. Arsaq saq-ir-eu arnan baenae, Miqyaer-aq aqyawf nuirmanq nuir-awr nae yarhaq dar mae laer. Miqyaer aqyawf nuirmanq nuir nae yarhaq dar mae laer. Nar teumirnae, tsaq-awr dawr dawr tsaq-eu teu-aq, nuirmanq khoer hmq-eu dawqpae duqpur ก็คือ บัลลังก์ของพระเจ้าเนี่ย Miqyaer nuirmanq khoer hmq-aq, tsaq-awr dawr hawr dawr tsaq-eu dawqpae duqpur pyeuf nga laer nga. Teumirnae arsaq saq-aer ngeur nan aqdui ha yawqghaq navluf aer ma, yarhaq dar-eu gar yadaq-awr nae, aerkhawf ni yarhaq dar laer ghawqmya ghaq ya narhaq ngae lawr. Yarhaq dar gar ngaeqkeuv shawr ngeur nar, aqjeq paq nga, siqbur lanma ya ir-eu teu garkawv nae tirciq nar tov-eu gar aer maqngeur. Nawr-eu hmq janr tsaq nga laf, hmq janr tsaq jeq khoer hmq baenae aer mawf deuq le-a lawr. Miqyaer yarhaq dar-eu Miqyaer pyeuf mae. Aerkhawf ni myaqmyaq ni nar, Miqyaer aqjeq paq nga yarhaq dar-eu aernar, aqduimaf-anr baenae tiqjeqpaq keuvle-eu lof-aer teu dzerdzaq baenae taer zmq mirnae, narhaq ngae tiqjawr zawrguv lar paq dui mya-awr. Nawr ngae ba laer noeq-awq ma. Maqshir lor, Miqyaer yarhaq dar nan keuvle-a ngaq jawr noeq ya nawr. Mirtsaq bae boeq-ir nae ir bar dawqdanr bae jawr-ir ma de laer teulof noeq noeq jawr lawr. Nawr dur noeq-a laf. Mirtsaq laer kur nae le. Arjeq miqdzaq puivle ngae, mirtsaq maqbi puiv nyi gharduq lawr. Aqdir-aq maqbi puiv nyi gharduq. Lawr lawr laer ja jar jar muiq jeq nga. Maqshir lor, Miqyaer miqdzaq keuvle ngae nan, miqdzaq ir-awr jeq mirtsaq-aq jeq ma, miqdzaq maqpuiv ler-a laer noeq mirnae mirtsaq dawqdan-anr ir laer noeq taef-a. Aqgar ngeur nga mirtsaq dawqdan-anr khoer jav laf ni pyeuf-ir. Nawr kaiq of mawr haw maqlaf. Miqdzaq-aer baenae tov tov laer maqyaw-aer nga laer aqyawf kur-ir nya khoer tov nga laer. Teumirnae aqduimaf jeq kur-ir nya. Miqyaer-eu miqdzaq ngar jeq sharnoeq-a lawr. Aermawf geuf nar, nuirmanq heu lawr, Miqyaer-euq nuirmanq บัลลังก์พระเจ้า laer nga. Khoernar, tsaq-eu dawr-eu dawr tsaq-eu aer ma, yarkhaq dar-eu laer nga, yawawq laer nar, dawqpae duqpur pyeuf nga. Awqshoe aer lof-aer guiqlanq bi sharcaw jeq jav ngeur nar, lawrlawr aerlaf de lawr. Nyiq, nawr geu ba. Mirtsaq tanqkawr dawqtawvluf-anr dar-eu ghaq, yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-ar lor. Yaerbof ardeuv nar hmq baenae toeqmaeq taq nar danqbae deuvma 18 deuv hawr nae, hawjeq, deuvzaq 25 lafkhoer baenae toeqmaeq taq nga lawr. Tirciq, mirtsaq tanqkhawr dawqtawvluf-anr dar-eu ghaq aernar beu Miqyaer-anr baenae aer geuf nga lawr. Mirtsaq tanqkhawr bae dawqtawvluf bae dar-eu ghaq nar, Miqyaer-anr baenae toeqmaeq geuf nga de, yawawq laer tov ghovshaw ma-awr. Miqyaer bae toeqmaeq geuf nga, yawtsaq yawdawr dawr-aer maqdar maqmr-ar lor laer taq nga lawr. Ngeurmae Miqyaer aqyawf nae ya aertaq-eu jeq ya pyeuflar ya byan nar, yawawq laer ya aer nar, Miqyaer guiqlanq bif ma laer aertaq-eu jeq-aq guiqlanq bif nga. Aernar, aqyawf nae aertaq-euq jeq-anr aqyawf bif taef-a. Nar hawr nae, nawr mrbanq ngeur nar, aqjeq paq nga, yarhaq dar jeq keuvle mae laer aertaq-euq lof-aer ya keuvle nga, ya byanlar nga, khoer aertaq-euq lof lawr. Maqngeur nar, Miqyaer beu dawr nae maqtsaq-eu lof-aer pyeuf-ir sawq nga lawr. Maqdawr maqtsaq-eu laer aer nga, dawr nae maqtsaq maqngeur, maqdawr maqtsaq-eu Miqyaer pyeuf-ir nga lawr. Dawr tsaq-eu laer aer-eu teudawq baenae. Hawr nae, car lafkhoer ghawqmya jeq-anr nga lawr, car lafkhoer jeq-anr nar, mirtsaq-euq khoertav-euq dzoeqdzaq mr-eu yawmuiq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr lafkhoer uvlanr-eu mawrlar-eu mae laer taq nga lawr. Ngar ภาษาไทย aqjeq gaq gar hmq baenae. Nawr pantaq ma. Pantaq nar-eu jeq maqnga. Hawr nae tiq lafkhoer yawjeq-aer nga nar, Miqyaer-aq dawrtsaq-eu lafkhoer dar-awr, geur-eu lof-aer lafsawq bif-awr yarkhaq dar-eu mae jeq lawr. Heugar baenae Miqyaer-aq geur-eu lof-aer, geur-eu lof-aer jeq tsaqtsaq nae-euq aer ma, geur-eu lof-aer lafsawq bif-awr nae yarkhaq dar-eu mae laer taq nga. Aqdui geur-eu lof-aer laer ya aer keuv ngae tiqjawr hawhmq baenae aer keuv sawq nar taf laer shir-eu gar geur-eu. Aqjeq mirnae nga nar, iqbax-euq, aqdui iqbax zaq pyeuf nga lawr, iqbax aryoeq-anr nga lawr de-aq. Nar teumirnae aqdui shir-eu khoer tsaq nga. Aerkhawf ni Miqyaer aqkar nawr daf-eu-anr mae gar baenae nymr minav nae ngaeqjir-awq ngaeqjir lef nya jeq nya. Miqyaer-aq tsaqtsaq ni nawq nae mr-euq gar geur ni lawr, guiqlanq bif-awr nae yarkhaq jir ni darnaeq laf jeq. Nawr yawmuiq jeq mr, aqjeq paw nga Miqyaer nae mr-awq Miqyaer nae janr-awq laer aer jeq janr nar, nawr khawfni guiqlanq za, ngar khawfni guiqlanq za. Aerkhawf ni Miqyaer nae heulof taqjanr laer aertaq jeq maqngeur nar, heulof janr-awq laer aertaq jeq maqjanr ngeur nar, nawr jir ni yarkhaq dar gar, ngar jir ni yarkhaq dar gar yakeuv nga lawr. Teumirnae yawawq awq laer ghovshaw heumyavni jav gar nae de nymrcif arcuiv ghawqmanrni ngaeq-ir lawr hawrkhawf ni, heudawq mirnae saqler-a. Miqyaer nawr aqyawf nae aertaq lof-aer janr nar, Miqyaer guiqlanq bif. Aqyawf nae aertaq lof-aer maqjanr nar, Miqyaer nawq yarkhaq dar jeq keuvle-a laer teudawq baenae siqler mae de nymrcif de. Aqjeq kawv ni, Miqyaer dawrtsaq-eu jeq bidov lar-awr, geur-eu lof-aer yawmuiq mr-eu gar lafsawq bif-eu mae. Awqshoe naeq-aer siqler mya lawr awrlawr. Awr nae smr, Miqyaer dawrtsaq-eu lafkhoer dar-awr, banq-ir taq-eu lof-aer geurni yarkhaq dar-eu mae. Awqshoe kawr nmr baenae siqler lof-aer dur nya lawr geur-eu laer aer gar. Teumirnae Miqyaer-aq lawr aqdui nawr aqma dawrtsaq-eu lof-aer jeq paq nga. Dawrtsaq-eu lof laer paeq myan jeq nawr mr lof-aer geurni aer lawr, nawq khoertav keuvle ngaq khoertav keuvle nga lawr. Awr nae da lafkhoer nar Miqyaer zanrtaq khoftaq taqdov-awr maqmr caw nar, yarkhaq yadar mae laer aertaq-euq lof-aer maqdar-aer maqghae nya-a. Heudawq-anr baenae siqler nga. Miqyaer nae ngaeqtaq jeq ya pyeuflar ya byanlar mae laer aer teu lawr. Nymrcif ngaq bae heu hmq tiv-a mq ngae lafkhoer baenae parmawr duq dzaeqlar nya. Aqjeq mirnae Miqyaer nae ngaeqtaq-euq jeq ya pyeuflar ya byanlar le lar lawr. Teu noeqlar nya. Aqjeq mirnae nga lar haeq heudawq heukawr baenae byacaevni nga. Miqyaer zanrtaq khoftaq taqdov-awr maqmr caw nar, yarkhaq yadar mae laer aertaq-euq lof-aer maqdar-aer maqghae nya laer aertaq. ไม่ทำไม่ได้ ไม่เกิดไม่ได้ ต้องบอกอย่างนี้ Miqyaer nae aertaq jeq teumirnae aqyawf nae zanrtaq khoftaq biftaq-awr nae aqdui maqmr caw ngeur nar, Miqyaer nae yarkhaq dar jeq yabi keuvle แน่นอน keuvle nga. Miqyaer nuima yawmuiq mae muiq mae. Aerkhawf ni aqdui dar-eu jeq aqdui geur-eu jeq khawf ni yabi keuvle nga lawr. Aerkhawf ni tiqjeq aqduimaf khoertav maqbi keuvle ni-euq aqyawf zaqyo-anr baenae bi taq khawf ni jav. Aqjeq nga nar, ja, Yeqsur Kali bifnaeq naeq-aer bishir danle nga lawr. Hawr nae lafkhoer geu nan, yawtsaq yawdawr mirnae iqbaxzaq-anr yarkhaq yadar-eu khawf, guipar ma de. Yawtsaq yawdawr mirnae iqbaxzaq-anr yadar-eu khawf, banq-eu ghaq-eu danzar nuighaq-anr darnya-euq mae. Banq-eu ghaq-eu danzar nuighaq-anr darnya-eu mae. Teudawq-anr baenae awqsoe ngaq nae aer gar ceuv-anr le nya. Banq-eu ghaq-eu danzar ก็คือรับผิดแทนได้ รับผิดแทนได้ Jarlif ardeuv geuqdeuq baenae toeqmaeq taq nga nar, Irsaqyar deuvma 56 deuvyaq 6 lafkhoer, hawr nae Lormav deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer, aqjeq nga nar Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae laer taq yaerbof canr baenae, Lormav deuvma 5 deuvyaq 8 lafkhoer nae Miqyaer aqdui-anr gaq mirnae aqyawf lawr, aqjeq paq nga, aqdui gharduq, aqdui maqdaq nya aqdui maqdaq coer laer siqnya mirnae aqyawf-eu, aqjeq paq nga, aqyawf yaqyo ghaq-anr baenae bishir danq lawr, dzerdzaq mirnae aermawf geuf nar yawf nar Yeqsur Kali aqdui gharduq bishir danq le-a laer. Teumirnae maqtsaq-eu jeq Yawtsaq yawdawr mirnae iqbaxzaq-anr yadar-eu khawf, yawtsaq yawdawr mirnae jir Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr mirnae, iqbaxzaq-anr mirnae yarkhaq yadar-eu lawr khawfni aer ma. Iqbaxzaq aqdui iqbaxzaq nga deuq, nawr ngar iqbaxzaq, nawr jir ni iqbaxzaq aer ma. Aerkhawfni Miqyaer aqjeq nga bidaq dan nya-eu tiq ghaq bifnaeq nga lawr. Aqduimaf-euq tawqtaeq bishir danq. Aqjeq mirnae nga nar, iqbax-aq arpoeq aqjeq ค่าจ้าง คือของความบาปคืออะไร Iqbax arpoeq yashir-eu, yashir-eu ความตาย ค่าจ้างของความบาปคือความตาย Iqbax-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Teumirnae maqshir maqya shir maqghae nya nga khoer Miqyaer nae aertaq-euq mirnae, Miqyaer-aq aertaq nga iqbax-eu arpoeq-aq yashir mae de laer aertaq nga. Teumirnae aerkhawfni Miqyaer aqgeu jeq bifdan le nga nar, danyar bifdan le nga nar, Sanqpaq Yeqsur. Teumirnae bifdan nya mae laer aertaq nga. Nar khoer bifdan nya gar nawr ngar maqhageuf ler nar, maqghae nya nga khoer nawr yashir-eu nga. Sanqpaq Yeqsur maqbi shirdan nar, สมมุติว่า nawr-aq ngaq gharduq shirdan nya mae laer aer gar nae, nawqnae shirdan gar ngar maqhageuf nga lawr. Nar tov ghae nar, ngar jir ni-euq ngar yawqha yashir nga, arsaq saq-aer ngeur nan yashir nga lawr ngae nan. Nar teumirnae nawr ngar arlawr Yeqsur Kali-anr yahageuf teu teumir yahageuf-a. Arlawr teumirnae teu aryaer yawhuiq-a de nyir deuq. Oke, nae fa ngar gui ma. Miqyaer-euq tsaq-awr dawr-eu hawr-eu dawrtsaq-eu jeq mawrlar-eu. Garbae nae tiq nyiq smr oeq ngaq laer paer ngar siq de arlawr. Tiq, Miqyaer ngar gui mya tiq ngar gui ma. Miqyaer tsawrcawv-anr yarkhaq dar-eu mae. Nawr tiqjeqpaq ngae mawf mya gar. Miqyaer tsawrcawv-anr yarkhaq dar jeq. Miqyaer tsawrcawv-anr yarkhaq dar. Tsawrcawv laer aernar, maqjan tsawrhaq nga. Yaerbof lafkhoer baenae tsawrcawv aernar maqjan tsawrhaq baenae aermawf-eu de arlawr. Nar teumirnae arsaq saq-aer ngeur nan beu, aqjeq par nga maqjan tsawrhaq yarkhaq dar gar jav keuv nga lawr. Teumirnae heu hmq nar yawawq laer teulof ghovshaw ma arlawr. Nyiq nar, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr yawdoer mr-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr nae bibuq-ir nya mae. Arlawr aqdui myavpov aqdui-anr baenae muir-eu tsawrhaq maqngeur nar aqdui-anr baenae yawjawr navluf muirluf-eu ghaq jawr-a. Khoernar sur-aq, naef saqdaq, aqdui-anr baenae muirluf-eu ghaq. Arlawr, nar teumirnae khoergawr deuq nae bidzeur-ir nya mae laer taq nga. Arlawr teumirnae Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr, arlawr nawr ngar aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf ngeur nar, khoergawr deuq nae bidzeur-ir nya nga Miqyaer. Arlawr teumirnae aqdui aqyawf tsawrhaq yapyeuf nga. Smr nawr geu. Iqbax sarpyaeq-eu deuq-anr iqbax pyaeq-eu mae. Jeq laer nga laer nar, tsawrhaqzaq teu iqbax, aqsur nar, lurma-eu sanqbof lafkhoer iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq yashir-eu mae. Nawr ngar aqsur ghaq khawf iqbax zaq mae. Aerkhawf ni aqdui Sanqpaq Yeqsur bae hageuf-awr, Sanqpaq Yeqsur nae aqdui-euq gharduq kamq shir-awr nae iqbax pyaeqdzae jir ngae tiqjawr, aqdui-aq iqbax mr ngae tiqjawr, nawr ngar hae Miqyaer bae noeqpov noeqpar lafkhoer Miqyaer bae iqbax sarpyaeq. Nar iqbax sarpyaeq nar Miqyaer iqbax pyaeq mae laf maqpyaeq laf? Aqda Miqyaer tsaq-awr dawr lafkhoer aqdui ardar-eu khawf, aqyawf-euq gaq-eu jeq nae aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Teumirnae iqbax yasar pyaeq nga aqduimaf. Iqbax sarpyaeq ngae, iqbax sarpyaeq-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-eu mae laer taq lof-aer, aqdui ghawqmya pov mrbanq lar ngae, Miqyaer ngar iqbax maqpar pyaeqnaeq mae laer tov noeq-ar jeq jav mya lawr. Nawr jav haw maqsiq, ngar nawr jav haw gar dur mya. Teumirnae aerkhawf ni Miqyaer iqbax pyaeq ma jeq lawr. Teumirnae nawr nymrcif nawr nymr yagaq luf ngeur nar, nawr tiqjeqpaq iqbax yasar pyaeq-eu jeq jav ngeur nar de, iqbax sarpyaeq-awq Miqyaer nawq baenae iqbax pyaeqnaeq laf mae lawr. Nar tiqpov nav nawr teugar hmq baenae noeqkaq noeqshir taq jawr teu haeq heu Miqyaer-euq dawq pyeuf ma. Miqyaer-euq dawq laer bipyeuf ma lawr. Miqyaer nawq baenae aernoeq naeq-eu dawq bipyeuf lawr. Teumirnae nymrcif nawr iqbax sarpyaeq lar-awq laer Miqyaer nawq baenae kurcawq luf mya lawr. Teumirnae iqbax sarpyaeq-ar ngae ngar nawq-anr pyaeqnaeq ma laer aerluf aernaeq luf-eu nga lawr nawq-anr baenae arlawr. Teumirnae nawq jir ni ngaq jir ni laer aer geuf ma arlawr. Teumirnae arlawr heulof-aer dzawgeuf ma de haq. Aqgeu deuq keuv mae. Aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax zif-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr sarjax zif mae. Arlawr, ghawqmya pov aqdui aqyawf-euq lafkhoer sarjax maqzif lawr hawr khawf ni. Arlawr, Tiqpov-aq nar aqdui ha aqyawf-anr baenae sarjax maqzif ni ghae-ir mya lawr, ghawqmya pov. Nawr taqpar-aer ngar jir ni ghae mya. Tov ghae law maqsiq nawr ghae mya. Ghawqmya pov ghae-a nya deuq. Miqyaer-aq sarjax zif mae. Aqdui gharduq sarjax zif mae aqyawf. Awr ni aqdui tiqpawf nav sarjax maqzif ghae mya. Aerkhawf Miqyaer heulof maqghae-a laer aermawf geuf ma lawr. Miqyaer aqmyanluf sarjax zif-eu mae. Ngar nawq-anr baenae gaq gar nae nawr iqbax mr mirnae maqpar gaq ma ngar laer tov maqngeur-a. Aqjeq mirnga nar, nawr iqbax zaq pyeuf ngae nar aqyawf nawq-anr bae gaq mir-a, ngaq-anr bae gaq mirnae lawr, tiqjawr maqpov maqpar laf ya. Sarjax zif-eu ghaq-anr mrpoeq lafsawq pyeuf-eu mae. Sarjax zif-eu ghaq-anr mrpoeq lafsawq bif-eu mae. Arlawr ghawqmya pov, sarjax zif-eu ghaq-anr mrpoeq lafsawq bif-eu mae laer aer gar keuv nar beu, aqdui yawawq laer nar, lurcar jawr ngeur nar deuq maqngeur nar nawr lurcar pyeuf-eu ngeur nar khawf ni aer ma. Aermawf geuf nar beu nawr garja mr zaq pyeuf laf maqngeur nar, garja dza-eu ghaq pyeuf law hawr khawf ni aer ma. Aqdui sarjax zif-eu ngeur nar beu, aqdui tsawrnae aqjeq paq nga lafsawq bifnaeq-awq ni jav mae lawr. Maqngeur nar aqdui nae car pyeuf nar khawf ni aqdui sursaq aqyawf ha-anr baenae gaq saqcar laer nga tov lof ghae naeq ngeur nar beu, aqyawf ha-anr baenae nuima ya yur lof-eu durler nga lawr. Teumirnae heu nar beu lafsawq lof durler nga lawr. Hawr nae tiqjeq nar aqdui sarjax zif-eu nar iqnan Yeqsur Kali-anr dawqluf ma. Yeqsur Kali-anr dawqluf heu iqnan aqdui sarjax zif-awr nae maqdawq keuv ngeur nar, arsaq saq ngeur keuv maqdawq keuv nar, lafsawq maqza nya nga lawr. Teumirnae aqdui ya sarjax ya zif nga de arlawr. Aqdui ircaf kar-eu, aqjeq mirnae yarkhaq dar-eu jeq yajav-eu lar. Aqjeq mirnae yarkhaq dar jeq yajav lar nar tiv nawr geu. Yawdawr yawtsaq jeq jav nya zif nya ni. Miqyaer-aq dawrtsaq-eu Miqyaer pyeuf mirnae, teu hmq jav nya ni gharduq yarkhaq yadar nga deuq-aq. Arlawr ghawqmya pov-aer mrlaeq khawf yarkhaq maqdar, tiqjeq khawf mrmuiq khawf maqcmr. Nar beu tiqjeq gardanr maqtsoeq lof pyeuf sawq nga lawr. Arlawr teumirnae dawrtsaq teu gardanr maqtsoeq lof pyeuf nga. Teumirnae teudeuq jav-awr nae aer ma, jav nya zif nya ni gharduq aer ma. Nar, ngar aqdui maqjawr nar Miqyaer maqpyeuf-a laer tov-aer geuf maqngeur teu-a. Teumirnae taq-eu sawr bawq de. Hawr nae nyiq nar, tsawrhaqzaq yawmuiq-aer daeftaf nyani parlav muiq-eu. Tsawrhaqzaq yawmuiq-aer daeftaf nyani parlav muiq-eu. Ghawqmya pov aqdui tov lof-aer yanrtaq khawftaq tsaq-eu dawr-eu maqtsaq-eu jeq tsaq-eu jeq laer maqjav ngeur nar beu. Aqjeq paq nga, tiqjeq maqsiq jav-aer yawkeuq yawsor pyeuf sawq nga lawr. Teumirnae heu yawmuiq-aer daeftaf jawrtaf nya, tsawrhaq teu daeftaf jawrtaf nyani gharduq khawf ni gardanr tsoeq-a lawr. Nyirbuf, dawqdaq deuvma 14:17 lafkhoer, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu uqtaf, dawr-awr tsaq-eu mae laer siqnya ngae, Miqyaer-euq zaq-anr ghaq zalar-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha nae mr-eu gar Miqyaer mawr-awr, tsaq-awr dawr-eu lafkhoer darnaeq laf mae laer siqnya ngae, noeqtmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gar-eu nar, Miqyaer-aq tsaq-awr dawr-eu uqtaf lawr, dawr-awr tsaq-eu nga laer siqnya ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf-euq zaq-anr jeq nga, ghaq zalar-eu jeq bimawr nga. Nar bimawr ngae tiqjawr haeq aqduimaf noeqtmq jeq jav beu. Aqduimaf sarjax aqshoe sarjax zif-awr, sarjax zif-eu tsawrhaq-anr aqyawf lafsawq bif ma laer aer ngae tiqjawr, Miqyaer aqdui-euq tsaq-awr dawr-eu jeq pyeuf mirnae aqdui noeqtmq-eu jeq jav nga. Sarjax zif-eu lafkhoer mr ngae tiqjawr noeqtmq jeq jav nga. Aqjox jav nga laer nar haeq, tiqnan Sanqpaq Yeqsur yaqkale ngae, ngar Yeqsur baejae nar ngar lafsawq za ma laer noeqtmq jeq jav. Yawawq laer nar tsaq-awr dawr jeq taq aqdui jan tsawrhaq noeqtmq duq pyeuf-eu nga laer nga lawr. Nymrpov-aq, ghawqkawr yawshuif baenae irpar ma. Heu nar tircin nar dzeurlaf-euq jawr, saqlaq daqlaq-awr nae ngar jir paq dur-awr nae maqjir nya-euq lawr. Nar, ircaf-aer ma Miqyaer-euq tsawrmyanr lawr. Teumirnae saeqdav nya-euq sheuq arnavni muiq-eu tsawrmyanr nga-aer hmq maqnarhaq jir nya mirnae, mqgawr baenae Yahweh Rapha, Shammah, Shalom, Sabaoth-eu ghawqmyani dov-ar mae lawr. Sabaoth laer nga paq maqdir nar aqkaq pawnae aernar. Ok, nymrcif da lafkhoer baenae, heumyavni aerlef-eu gar nae aer ma. Tsaq-eu nar beu Miqyaer muiq-awr dzaq-eu awqsoe jir nga lawr, Miqyaer muiq-eu dzaq-eu saerjeuf. Nymrpov nar da lafkhoer aer ma. aqcuiv ir mya nga de arlawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer-euq tsawrmyanr garkawv aqdui noeq haw maqsiq. Miqyaer-euq tsawrmyanr teu Miqyaer dar tsawrmyanr maqjav laf le. Ngar noeq haw de. Ngar noeq haw teu, Miqyaer, maqngeur nar tiqpawf-iq maqnoeq keuv haw ni tsawrhaq jawr paq lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr-aer laer jav laer maqnoeq keuv haw jawr maqsiq lawr lawr. Mirnae nymrcif nawr-aq maqir jir nya de lawr, Miqyaer-euq tsawrmyanr ghawqmyavni jav lawr. Teumirnae nymrcif, aqjox-aer nae laer zanqler-eu tsawrhaq jawr paq aqnymr arlawq lawq laer dzawgeuf ma de ha. Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr laer ngar gui ma de. Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr yawmuiq-aer hawngae, Miqyaer-euq shaevdeuq mawrlar-eu mae. Yaerbof lafkhoer tsawrhaq-euq tsawrmyanr-aq, zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yaerbof lafkhoer taef maqngeur, nymq-mr aqdui lafnyir yaerbof laf, nymq-mr jawrluf-eu tsawrhaq deuq gharduq ni tsawrmyanr aernar, zawr muiq mya lawr. Yawmuiq-eu aryaer yawr huiq-eu jeq, tsawrmyanr-aq, zawr huiq-eu tiqjeq pyeuf mae. Nymq-mr ghawqni huiq mya-awr, maqngeur ma-aer yawqghaq yawq kur ngae, ngaq tsawrmyanr kur-ir nar yawqjir maqtoq lar nga khoer. Hawr nae, ngar jir ni-euq ngaq bae kur nga-aer tsawrmyanr kur nar ngar jir of maqtoq nga khoer arlawr. Teumirnae, aryaer yawr huiq-eu jeq tiqjeq pyeuf nga de arlawr, tsawrmyanr teu-aer ma. Ok, aqjeq aqjox huiq aqjox muiq aqjox aqjeq gardanr coeq nga laer lawr. Nymr haw-ir kar-eu tiv e nawr geu. Tsawrhaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr siqnya-euq khoer-aq, tsawrhaq khoerghaq-euq saevdzeuf siqnya-eu gar dur-eu mae. Yawhawq laer nar beu yaq tser ngar ardeu laer kur nga lawr. Ardeu laer kur-eu teu, yawdeu deu laer mir maqsiq ma. Paqmar dir nar ghawqmya ghaq aer de ur, heugar haw ngae beu, mawrdo arnav huiq gar dur maqsiq, arnav gur gar dur maqsiq laer ghawqmya ghaq aer mae de ngaq mae de. Nar-aer, teujeq mawrnya-aer tirnyeuf ni-euq deuq laf ni ghae nga nawr-aq laer aer lar le. Nar, ngaq tsawrmyanr lof-aer geur mir nga laer lawr. Tov-aer naeq ma nga jir ni. Teumirnae tsawrmyanr laer aerkeuv saw ngeur nar, tsawrmyanr baenae noeqdov saw ngeur nar yawjeq majeq. Arnav laer kur-eu tsawrhaq aqdui yagaq ngae aqjox noeqdov-a. Yawnav mirnae arnav laer. Tsawrhaq tsawrhaq yawnav nav laer maqngeur nar, nuima yawnav mir tov kur-eu jeq mya laer tov noeq-a mya lawr. Yawawq laer nawr ngaq-anr maqmawr haw nar de, ngar jir ni nawq mawr haw nar jir nga. Ardeuv laer kur-a laer aernar, naernan ngar tav laer noeqdov-a mya, ardeuv laer kur mirnae, yawqghaq yawdeuv deuv laer ghae jeq mya laer lawr. Aerni ngeur mae ngeur mae-a. Ngeur-awq ngeur ya deuv-a lawr ngaq tsawrmyanr ardeuv. Ok. Teumirnae mawrlar nya-a lawr, aqghae arnaq jir mawrlar lof-aer mawrlar mawrlar tsawrmyanr teu tov lof ghae nya. Irtawf ngar gui ma de. Tsawrhaq tiq ghaq aqjox-aer ghae-eu nga laer siqlar, siqnya mawf nar, tsawrmyanr nae mawrlar-awr, tsawrmyanr par nar, aqyawf-euq saevdzeuf mr-eu daef-eu khawf parlar-eu mae. Sirmoq narhaq-eu laer kur-eu garnae, Beqtuvluv khaqlo laer par kur-euq, kur par-euq, laer par-euq mae. Gar baenae, ngar nymrcif aqyawf baenae aernaeq taq, aqyawf tsawrmyanr par taq deuq, pawqma dir nar maqnar siq laer mr-a. Teumirnae haeqgar heu mq-ar ter ngaeq ma. Sirmoq laer aer-eu teughaq nar, Beqtuvluv baenae aer-eu nga lawr, paqma dir nar, Beqtuvluv teu, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr lawr, khoerghaq lawr khoerghaq, ngaqshaq nyaef mae lawr, khoerghaq, paqma dir nar aqyawf Sirmoq laer kur nga Beqtuvluv le. Aqjeq laer aer geuf nga nar, narhaq-eu laer aermawf nga jeq, narhaq-eu lawr, ฟัง laer tov aermawf geuf nga. Nar, teumirnae aqyawf laer parpar-aq, Sanqpaq Yeqsur nae parnaeq mae lawr, Beqtuvluv laer. Aqyawf-euq tsawrmyanr, aqyawf hawmaeq nar khaqlo laer geuf nga nar. Nar, daefjeq daefkawv khawf parlar, ngaeq-eu tur-eu khawf parlar, mr-eu sar khawf ni parlar luf nga lawr. Teumirnae, nawr tsawrmyanr nymrcif bi aer le. Aqjox gar nae par-aer laer. Ngaq tsawrmyanr nar aqnymr nar maqnar seq laer kur-a lawr. Aerkhawf ni dzeurlaf ngae ngar yaerbof maqjawr le ngae ngaq-anr aqjox kur nga laer nar, aqngaer. Aqyuif aqnyir maernmr miqdzaq aqngaer laer kur jawr maqsiq. Maqjawr paq-a lawr. Heu nar ngar yaqyaq ngae, nuinyir nyir lar laer mya ngaq tsawrmyanr tsawrmyanr aqsawr kur lar nar, aqngaer aqngaer-euq aqjeq ngaer gar aer le, aqngaer laer taef-aer gar nae-eu, tiqjeq maqngaer gar-euq nar cawq nar laer aer mae. Nawr ardzaeq ngae coer mirnae nawq piq nae aqngaer laer bi kur jeq nga laer lawr. Nar yaerbof jawrle-awr nae, aqda saqlaq lor ardzaeq nae ngaq bae yaerbof lafkhoer tsawrmyanr tiq ghaq-eu myanr par naeq maqnar seq laer aqyawf dawqtsuif nga laer nar ngaer-euq, ngaer-euq laer par nga tiq mq gawq. Teu jir ni dawqtsuif laer par aer nar, ngaer-euq tiq nga laer-eu. Nar aqnymr nar, maqnar seq laer nar, yawdawq cuif nar ngaer-eu. Teu nar aqjox nga laer nar, aqda saqlaq lor ngaq-anr dawqtsuif puirnaeq laf ngaer-eu laer nar, dzeurlaf-eu jeq ngaq daefzir khoertav maqmuiq-eu jeq mr-eu maqaer, maqmuiq-eu jeq puq haw mawr haw maqaer, maqngeur nar, naef saqdaq-eu garma-anr can gar maqaer, Yeqsur bae noeqpov noeqpar-awr nae hageuf nar, nawq-eu daefzir khoertav ngaer-euq jeq, ngaer byov-eu lawr, ngaer byov shaw-euq. Aerkhawf ni Miqyaer bae maqngaer-a lawr. Ngeur mya, nar teumirnae nawq-eu daefzir nawr sharnoeq-awr siq. Nymq-anr ngae ba nawr aqngaer laer kur ngae-euq tsawrmyanr hawr, nymq-anr-euq tsawrmyanr par mya. Par mya. Teumirnae aqyawf-eu ความหมาย nar beu ngaer-euq laer mya jawr. Nar aerkhawf ni ngaer-euq laer aer teu hmq nar, maqmuiq-eu jeq ngaer-euq, dzeurlaf maqmuiq-eu jeq, maqjav-eu jeq ngaer-euq. Aerlawq, nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq jir ni-euq, ngar nymr ngaqli baw-aer nar maqnar seq laer myanrnaeq nya mya. Tiqpov-aq nar aqdui maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq tanqpuq laf haw mya lawr. Nyiq nya yawkaq khawf ni muiq-a aer ma. ชีวิตคู่ aer nga lawr. Maqmuiq-eu ghawqmya jeq tanqpuq laf khoer keuv aqjeq laer, khoerdeuq-anr bae ngaer mawf mya. Heudeuq ngaqli heughaq nae, ngaqli heughaq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer laqkhaq caer nae sar of-eu jeq maeqhu paw yawmuiq muiq laer ghae jeq bidov lar lawr laer aer nar, nawr nawqli-anr bae nae maqnar seq laer myanrnaeq nya nga. Teumirnae arlawr hae nymrcif tsawrmyanr myanrnaeq jir ni par dovlar nya siq. Maqnar seq de arlawr. Teumirnae maqmuiq jeq ngaer byov. Nar tircif nar ngar jir ni burdeuq laer kur gar nae nga. Tircif nar heugar maqjawr le ngae burdeuq laer kur-a. Tircif nar aqyawf tiqmyanr mae de. Burdeuq laer hawr nae ardeuq laer kur teu. Ngaq bae nae ardeuq laer kur lo hmq ghaq-anr jeq ghardur nya. Burdeuq laer kur nar yawbyaev byaev laer ghae ghardur nya nga. Yaw aqcawq nar baq jov sharnoeq maqsiq lawr. Burdeuq laer kur nar yawnanq nanq laer nar, nar ngaq-euq lafkhoer jir ni beugar jeq siqlar nya. Burdeuq burdeuq laer kur nar, aqbur laer anr ni maqsiq-eu. Artiv yawnanq nanq laer tov-aer ghardur nya le. Khoerkeuv พลัง maqjav ghaq maqanr lof-eu jeq lawr. Teumirnae ardeuq-eu kur-aer tersar byanni kur nga tiqjawr ghaq ghawqmyani anr jeq dur nya tsawrmyanr ghawqmyanr nga gharduq de. Teumirnae ngar jir ni ngaq-anr bae nae ardeuq laer kur de laer kur par-awr nae iqnan keuvni kurluf ma. Tircif nar hawr ngae, lafnyir jawr-aer mya yaerbof maqjawr le ngae burdeuq burdeuq laer tov lof kur-eu. Nar aerkhawf ni nymq-eu gar jawr le ngaq nae par-euq maqhmq nar aqcawq nae par-euq maqngeur ya. Ghaq artiv maqanr lof jeq dur nya-aer noeq nae ardeuq laer geuf-eu ma. Iqnan keuvni ardeuq laer geuflaf ma lawr. Yawmuiq mya laq? Ardeuq burdeuq burdeuq laer kur nar, ghaq artiv maqanr jeq dur nya. Ardeuq nar, ghaq tiqbyan ni teugeuf-eu ghardur nya nga. Teumirnae beugar nya de lawr. Tiqpov nav aqdui daefzir lafkhoer maqmuiq nya ler awqshoe nawq naeq-aer lof-aer tsawrmyanr hmq jav ngae tiqjawr safdawr maqsiq, aqjeq maqsiq laer lawr. Nar teumirnae teulof-aer jav ngeur nar, nawr tsawrmyanr par mawf nar par nya taef, nawq daefzir muiqlar parlar nar de. Tsawrhaq ghawqmya ghaq daefzir muiqlar parlar ni gharduq tsawrmyanr myanpar khawf ni jav. Awqshoe aer lof-aer bi tuvluv khawf ni myanpar taq nga lawr. Yaerbof lafkhoer bae nae ghawqmyani myanpar taq jav. Tawrtaeq Aqbyaqhaq-anr nae, tircif nar aqyawf tsawrmyanr Aqbyaq laer taef. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq laer kur par. Ghawqmya ghaq-anr ghawqmya ghaq-anr maqaer jircoer nya. Irtsaq aer ma ma tsaq nawr geu. Tsawrmyanr myanrnaeq-eu ghaq, myanrnaeq-eu jeq-euq khoertav baoq anr-awr hawpir ma laer aermawf-eu mae. Aqdaq, aqjeq-anr, jeqzaq-anr kurmyanr myanr-awr, jeqzaq-euq khoertav baoq anr-eu mae. Aqdui mrdov sardov-eu jeq yawf-awq laer heugar baenae maqanr ir nar de. Paqkav jav. Paqkav, paqkav heu ardanq bae ngae, aqdui-aq yawqjeq navluf Miqyaer nae bae mae laer aer mae lawr. Miqyaer nae bae ma-aer gawr paqliq dovlaf-awq sawr-a. Khoernar iqtiq leur-anr de-a lawr. Miqyaer nae bae mae, yawqjeq navluf Miqyaer nae bae mae laer aer heu-aq, Miqyaer aqsiq tsawrganr bif aqjeq bif, oerhmq baenae aer le. Lawr, aerkhawf ni, gar Miqyaer baenae laer heugar maqle keuvni, heu bae-eu ghaq de, heu paqliq ghaq เจ้าของแบรนด์ jeq laer kur maqsiq. Paqkav heu taer bae-eu ghaq, baedov lafsawq ngeur nar tsawrmyanr maqjav-eu-a. Aer-awq baedov lafsawq ngeur nar, aqyawf tsawrmyanr myanr ngae tiqjawr aqyawf heu hmq-eu khoertav baoq jav-a. Aqyawf heu hmq-euq gharduq yawshaef khanqsaer lawr, heu hmq-eu yawshaef khanqsaer aqyawf khoertav jav jeq dm เจ้าของแบรนด์. Teumirnae Awqsoeq heu hmq mar nae par-aer khof le nar, aqdaq deuq Miqyaer nae aryaq bif-awr nae, aryaq maqngeur de, aryaq ก็คือสิทธิ์ อำนาจ bifnaeq-awr nae, jeqzaq heu tiqmawr tiqmawr-aer tsawrmyanr myanr naeq-a. Sharnoeq-awr sher, mirtsaq khoertav jeqzaq armawr tae deuq-anr yawqjeq yawqjeq-anr navluf tsawrmyanr myanr naeq-eu nar, เชื้อโรค tiq hmq nae tsawrmyanr myanr naeq-eu jeq nga-awq. Maqsiq aqjox lawr maqsiq arnav keuvni maqsiq aer ma tsawrmyanr kharjav-eu teu baoq jav nga. Nar teumirnae aqdaq hawr nae Ervav khoer, aqdaq nae nga-eu aqdaq khoer jeqzaq-anr baenae tsawrmyanr myanr naeq nar, jeqzaq khoerdeuq khoertav baoq jav nae uvlanr luf-eu jeq teu. Teumirnae tov lor durler nga de arlawr. Paqkav heu bae-euq ghaq heu hmq-eu khoertav baoq jav. Teumirnae ngar gui keuv-a, nawr gui keuv-a. Da, ghaqler-euq jeq-anr yawqha-euq tsawrmyanr nae myanrpar nya-eu mae. Meuq-anr deuq ghaq-euq myanrpar-euq. Heugar deuq nar-aq, Jarlif ardeuv-eu gar teu mae taq nga. 2 Saqmeuqlav deuvma 12 deuvyaq 28, Jaceuq deuvma 49 deuvyaq 11 lafkhoer bae teu mae taq nga. Arlawr, heugar ghaqler-euq jeq-anr yawqha-euq tsawrmyanr nae myanrpar nya-eu mae laer taq. Heugar baenae nar-aq, sanqpaq Daqbir, arlawr, kawf nar nar, sanqpaq Daqbir aqyawf yadeuv ghaq mae tiqjawr. Aermawf geuf nar bo meuq tiq meuq deuv ghaq ngae, tsawrmyanr baenae tsawrmyanr myanrpar-eu maqngeur nar yawqjeq yawqjeq ngae, lanqduq lawqmuir duqpar-eu maqaer tsawrmyanr myanr naeq-eu lawr. Oq khoer hmq-eu khoertav baoq jav nga khoer. Nar teumirnae heu khawfni awqsoe aer-eu lof-aer teugar nae arcuiv keuq ler nga. Arlawr teumirnae teunar maqpar aer ma de. Nawr geu. Tsawrhaq-euq tsawrmyanr hawr-eu tsawrhaq khoerghaq nyiq jeq maqngeur-a. Tiqjeq taef-aer pyeuf-awr maqbi pav nya. Hawhmq baenae tiqyamq ngae yawr muiq ler nya nga bae. Aqjox tsawrmyanr hawr nae tsawrhaq jeq beugar. Aqjox maqbeugar gar aer le laer par yawq-ir nya nga baenae nar, aermawf geuf nar beu aqdui tsawrhaq tiq ghaq paq-anr aerkeuv ngae tiqjawr yawjeq majeq. Nawr, ngar nawq-anr aerkeuv nga. Ngar nawq-anr aerkeuv ngeur nar, tsawrmyanr hmq taef-aer maqngeur le nga. Nawq-anr baenae aermawf geuf nga. Tov lor dur ler nga. Nawr-aq, Maqnarseq-aq laer aer nga lawr, Maqnarseq-eu, Maqnarseq-aq laer aer-eu oer hmq taef-aer maqngeur-a. Aerkhawf nawq-anr baenae aer nga. Teumirnae tsawrmyanr aer-eu teu nar, tsawrmyanr taef-aer aer-eu maqngeur-a laer teumirnae aer geuf nga. Nyiq jeq maqpyeuf nya jer tiqjeq taef mirnae. Teumirnae tsawrmyanr teu hmq nar nawr pyeuf, nawr khawf tsawrmyanr hmq pyeuf laer tov lor dur ler nga lawr. Aerlef geuf nar bo yawqjeq nav laer gheu lef jaer dur ler nga. Nar teumirnae teu hmq lafkhoer arcuiv ngmq ngmq laer ghae baq lawr. Aerkhawf ni aermawf geuf nar nawr tsawrmyanr taef kur nga laer tsawrmyanr hmq taef aer-eu maqngeur-a. Aqyawf ghaq-anr baenae aer, aer ma. Ngaq-anr jir ni aerkeuv nar ardeuv nymrcif heulof-aer Miqyaer ghoer mr yaqgur baenae ngaeqluf-eu mae aernar ngaq tsawrmyanr taef ngaeq ngaeq jawr maqngeur lawr, ngar nymq-mr ngaeqluf nga. Teumirnae nyiq hmq maqngeur tiq hmq taef-a laer tov laer aer geuf nga lawr. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya-eu-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf baoq ghaq yasiq jawrganr siqlar-eu mae. Teumirnae jeq Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya ghaq. Nymr Miqyaer-euq tsawrmyanr iq-anr ghae mya le, awqshoe tsawrmyanr tsawrmyanr aer-eu aqdui bi-eu sawni gharduq เรียกน้ำย่อย pyeuf nga lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya-eu taq, Miqyaer-euq baoq, Miqyaer-euq khanqsaer baenae aer ma, Miqyaer-euq aqjeq nga, yasiq tsawrganr baenae siqnya lar mawrlar duqlar-euq lof tov lof duq nga, Miqyaer-anr siqnya lar de. Teumirnae aqdui ghawqmya pov Miqyaer, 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 Miqyaer-euq tsawrmyanr nar Miqyaer mae laer lawr. Tov lof noeq noeq jawr-eu taef beu. Teumirnae nymrcif ya haw lar nga lawr. Heugar maqanr ler minae Miqyaer tsawrmyanr aqjeq laer aqjeq laer jav laer maqanr ler minae tiqkawv jeq-anr siq. Tsawrmyanr hawr-eu baoq, baoq huiqdui dui-eu Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr-aq, Miqyaer-euq zaq ghoe-awr, Miqyaer-euq zaq ghoe-awr guiqlanq shar maeq-awr tsov khavjeq-aer ghae-eu jeq bidov larni biftaq mae. Tsawrmyanr baoq anr-eu tsawrmyanr lawr, baoq huiqdui dui-eu tsawrmyanr baoq anr-eu, ก็คือ baoq anr-eu tsawrmyanr lawr, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr teu maeq-ir-eu gharduq baoq jav. Aqjeq-anr siq, Sarkir kaq ir-eu gharduq baoq jav, aqjeq siq, khav jeq-aer ghae guiqlanq shar gharduq baoq jav-awq. Arlawr, arsaq saq-aer ngae aqdui sharmyan Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Guiqlanq arjeq lavsav taq-aer ngae jir Yeqsur tsawrmyanr uqmov taqler-awr laer dawq bif ma. Jav mir-a lawq. Nar teumirnae teumya taef maqngeur, Yeqsur hawr nae-eu Miqyaer laer teu taef maqjav ni-eu tsawrmyanr ghawqmyani jav laer bisiq mawfnya ni tiq. Arlawr, awqsoe gar laqtav hmq-aer lof-aer Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya-eu ghaq, Miqyaer-euq saevdzeuf baoq ghaq yashir tsawrganr siqlar-eu mae laer aer mirnae, aqjox siqlar gar aer-a le laer haeq nymrcif irkar-eu. Arlawr, aqjeq laer taq nga nar tsawrmyanr le, irmaer le danqbae nae, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr hawngae Miqyaer-euq saevdzeuf aqjox ghae-eu Miqyaer nga laer mawrlar-eu mae le. Tiv ardanqbae-eu myanr Erlaq, ภาษาอังกฤษ maqngeur nar ภาษาฮีบรู maqsiq, Elohim-eu jav nga. Aqjeq laer mawf geuf nga, Erlaq aernar de, Miqyaer-euq tsawrmyanr Erlaq. Nawr gaq haw ma laq? Nawr gaq haw ma. Nawr gaq haw deuq dzaw ngae keuv-a. Dzaw laf nga heu dirha-awr. Erlaq aernar aqjeq laer aer maqngeur nar, Miqyaer hawr nae uqduq tanqpaq-aer geur-eu Miqyaer laer aermawf mae laer taq nga. Uqduq tanqpaq-aer geur-eu Miqyaer ngeur mya laq, awqsoe aer mya lawr. Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya nar, Miqyaer-euq saevdzeuf aqjox ghae nga laer siqlar mawrlar-eu mae laer aer mirnae, Miqyaer-aq uqduq tanq geur-eu Miqyaer mae laer aer-eu ngeur nar, Erlaq Miqyaer laer aernya nga. Teunar Miqyaer-euq tsawrmyanr. Teumirnae, navmaqtser duq yawni paq-ir ni ngar duq gui-awq nar. Ghaq anr-eu ghaq. Ghaq anr-eu ghaq. Dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq. Baoq anr-awr yawqjeq navluf-eu yawsanr pyeuf-eu ghaq. Tiq, yawqjeq navluf janrnya-awr, mqbae mirbae bae-euq Miqyaer mae laer toeqmaeq naeqlaf-eu tsawrmyanr mae. Nyiq, tiq ghaq taef-aer tiq ghaq taf-aer dzaeq-eu tsawrmyanr heu-aq, smr tif Miqyaer, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq pyeuf-eu nga laer mawrlar-euq mae. Smr, mq hawr-eu mir taf-aer gordzaeq-awr baoq huiq-eu lafkhoer, mq boeqboeq luvluv-anr juqjaq uvlanr luf-eu ghaq mae laer toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Erlaq Saqdair baoq huiq-eu Miqyaer heu, heumyanr lafkhoer Miqyaer maqpov maqpar larni zif-eu yawshaef khanqsaer byan-eu caevzaf duq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Erlaq Miqyaer, uqduq tanqpaq-aer geur-eu Miqyaer. Aqjeq nga nar, ghaq anr-eu Miqyaer, dawqtawvluf-anr uvlanr-eu Miqyaer, baoq anr-awr yawqjeq navluf-anr, yawqjeq navluf-eu yawsanr pyeuf Miqyaer. Aermawf geuf nar, buq yawsanr mirnae aqdui uqduq tanq geur mae laer aer geuf nga lawr. Yawqjeq navluf yawsanr mirnae nawq-eu ngaq-eu yawsanr khawf pyeuf nga. Teumirnae aqdui Miqyaer-euq tsawrmyanr, Erlaq Miqyaer-or laer kur nya. Aermawf geuf nar, uqduq tanq geur-eu Miqyaer-or laer kur lof dur nga lawr. Yawawq laer nar beu, Erlaq Miqyaer-or laer kur nya laer mawf geuf le. Aqyawf bae kur ngae de, aqdui ghawqmya pov guiqlanq sar ngae, Aqda Miqyaer-or, mqbae mirbae bae Miqyaer-or laer kur mya lawr. Mqbae mirbae bae maqaer, jeq maqaer kur mya lawr. Nar hae, mqbae mirbae bae-eu Miqyaer-or laer nawr kur mawf ngeur nar, Erlaq Miqyaer-or laer kur nya nga. Lawr, heu nar Miqyaer-euq shaevdzeuf, uqduq tanq geur-eu Miqyaer pyeuf. Nae, nyiq myanr tiq myanr, nyiq myanr tiq myanr le, tsawrmyanr ghawqmyani jav le, nymr nyiq myanr tiq myanr le keuv taf taef-a. Teunav tav maqpar le dzaeq nya jeq ngar le jir ni. Ok. Yahweh jeq. Yahweh. Aqnymr beu yawshawr yaerbof lafkhoer baenae dawqpae maqjav nga, awrbar deuq jav nga. Yawshawr yaerbof aqgar deuq anr ma-eu, gar anr-eu pardawq deuq. Yahweh Miqyaer, Yahweh Miqyaer laer ymq taq laf arlawr. Yahweh laer aqjeq laer aer geuf nga aernar, aqkar dawq nar, Yahweh laer aertaq, Miqyaer maqngeur nar, Sanqpaq Miqyaer laer zmq taq-euq mae. Aqdui ghawqmya pov, Sanqpaq Miqyaer yaerbof yawtur duq baenae lawr, yaerbof yawtur duq aqkaq sanqbof gar deuq jav-eu yawtur duq nya, Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer laer geuf taq mae lawr. Nar, yawshawr yaerbof jir nya-eu anr mae, yawshawr, Sanqpaq Miqyaer laer geuf taq-euq jeq anr mae. Dawqcar jir ghawqmyani jav mae lawr, Sanqpaq Miqyaer laer lawr. Nar teumirnae Yahweh laer aer ngeur nar aer ma. Yahweh laer aer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer laer aer geuf nga. Miqyaer, aqngaer ngar keuv Miqyaer. Maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer. Nyiq myanr baenae aer geuf nga. Teumirnae tsawrmyanr heu nar, aqjeq laer mawf geuf nga nar, tiv dawqma sarjax dzaq-euq tsawrmyanr mae. Ya Miqyaer laer teu, dawqma sarjax dzaq-eu laer aer-eu dawqtsuif pyeuf. Teumirnae tsawrmyanr lawnmyanr baenae aer keuv ngae tiqjawr, Miqyaer nae sarjax dzaqtaq ghawqmya jeq noeqdov lar. Miqyaer, Miqyaer, Miqyaer laer nga lawr. Awqsoer yawf laer bardeuv bae paraer khof if-eu ngeur nar, Miqyaer-aq guiqlanq bif ma laer sarjax dzaqtaq-euq nar guiqlanq bif. Ngar maqtsaq jeq mr ngae yarhaq dar ma laer nar, yarhaq dar. Teumirnae Miqyaer-aq aer ma, dawqma sarjax dzaq-eu Miqyaer laer khawf ni aer nya, pyeuf-eu tsawrmyanr laer aertaq nga lawr. Garbo dawqma sarjax dzaq-eu tsawrmyanr, Miqyaer, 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 Yahweh, Yahweh, Yahweh Erlaq laer kur nya nga lawr. Miqyaer laer uqduq tanq geur-eu Miqyaer laer aer nya nga lawr. Bi nargawr. Dawqtsuif pyeuf-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Aqyawf dawqtsuif nar pyeuf-eu ghaq laer mawf jeq. Awqsoer dawqtsuif khoer maqpov mawrnya mir ngar jir ni ngaeqkaq ngaeqkaq-aer mir-a. Yahweh laer aer nar pyeuf-eu ghaq laer aermawf nga siq jeq nar, Miqyaer ghaq laer aer nga. Yawawq laer ngeur nar, aqdui Miqyaer-or Miqyaer, Yahweh Miqyaer-or laer kur teu, pyeuf-eu ghaq-or pyeuf-eu ghaq-or laer nar, ardanqbae sanqbof jir ni aernar, nawr aqsurghaq laer narhaq ngae aqjox aernaeq-eu nar laer ngae, Morseq baenae aernaeq mae lawr Miqyaer. Aqdui noeqtaq nya maqsiq, Morseq baenae, nawr aqsurghaq nae haer lef-aq laer aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq bae bi sheuq bi kakhof dov-ir ngae, aqsurghaq nae haer taq-awr nae, aqsurghaq nae aryaq bif-awr nae bi kakhof le-aq ngamaf-anr bae laer narhaq ngae, ngar aqjox aernaeq nmr laer aernaeq mae lawr Morseq nae. Nar Miqyaer beu, ngar-aq ngar pyeuf-eu Miqyaer ma laer aernaeq mae lawr. Nar teumirnae Miqyaer laer aernar pyeuf-eu laer dawqtsuif jav nga. Pafkav hmq nar, pafkav pyeuf-eu laer jav nga lawr. Teumirnae pafkav geuf-eu laer maqngeur nga heu. Geuf-eu ghaq nar ngar geuf nga yawbae, pyeuf-eu ghaq nar yawf pafkav pyeufluf nga. Kali baqpar ngov-aer siq ngaeq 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 nar, aermawf geuf nar beu Miqyaer, Yahweh laer aertaq Miqyaer laer aer geuf mae aer nga lawr. Nar pyeuf-eu laer aermawf geuf mae. Pyeuf-eu Miqyaer-or laer aqduimaf yawbae guiqlanq sar ngae, pyeuf-eu Miqyaer-or, janrnya Miqyaer-or, ngeurmae Miqyaer-or, aqjeq maeqshi-aer jav ganq mya lawr. Teumyavni, teumyavni aerlaf gar nae pyeuf-eu Miqyaer-or, pyeuf-eu ghaq-or laer kurluf-eu geuf ni nga heu aqdui ha. Car. Miqyaer-aq, arhu nae nymq-mr keuvni daef-awr, aqkar zafkale-euq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu ghaq laer aermawf-eu mae, mawrlar-eu mae. Miqyaer-aq, arhu nae iqnan keuv, aqkar keuvni daefluf jawrluf pyeufluf-eu, pyeuf-eu ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae laer lawr. Maqpov maqpar lar nya ghae nga ghae Miqyaer-aq pyeuf-eu mirnae. Ardeuv pyeuf mirnae nawr maqpar nya ghae nga nga jir ni. Teumirnae aerkhawf ni heulof taef-aer maqngeur nga lawr Miqyaer-aq. Miqyaer pyeuf-eu mirnae arbar dawqbae ngae nae, iqnan keuvni hawr nae aqkar keuvni aqyawf tiq ghaq taef Miqyaer pyeuf nga. Teumirnae iqnan sarkaq, or Miqyaer ghaq Miqyaer heughaq laer myavni jav mya lawr. Tov maqnga lawr Miqyaer-aq ardanqbae ngae nae Miqyaer pyeuf. Hawr nae Miqyaer teu aqduimaf jaceuq mirnae Miqyaer pyeuf taef-a teu-aq lawr. Aqcawq Miqyaer yawawq laer nar, aqcawq Miqyaer laer tov lof-aer ma nga khoer heu Miqyaer laer maqpar. Miqyaer taf or ngaq Miqyaer lor Miqyaer jaceuq-eu mirnae aqyawf Miqyaer pyeuflar nga khoer arbawr uqduq tanq-eu maqaer, aqjeq maqaer nawr jaceuq-eu mirnae arbawr khoer bawr nawq-eu Miqyaer pyeuflar nga. Aerkhawf ni Miqyaer nymq-mr aqdui janluf aqdui aerkeuv luf heughaq nar, aqyawf Miqyaer pyeuf-eu mirnae aqdui aqyawf-anr jaceuq le. Teumirnae aqdui ghawqmya pov jar jaceuq ngae, Miqyaer-or nawr-aq ngamaf jaceuq mirnae nawr Miqyaer pyeuf maqngeur-a. Nawr Miqyaer pyeuf mirnae ngamaf jaceuq ma laer ghawqmya pov aer jav ghawqmya gar aer-eu yagaq mae lawr. Teumirnae heughaq yaer yawhuiq mae de arsaq saq-eu hmq nymrcif gar nae arsaq saq-eu kawr-ir ma de. Heqbyaer tsawrhaq yawzeu bawdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr mae. Yahweh, Yahweh. Heqbyaer tsawrhaq yawzeu bawdzaeq dzaeq-eu tsawrmyanr. Arlawr heugar Heqbyaer, yaerbof khawfni aer ma Heqbyaer sanqbof nae boftaq nar Yahweh, Yahweh laer lawr. Aqdui Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer zmqtaq teu Yahweh, Yahweh laer nar teumirnae, Yawshawr yaerbof lafhmq baenae jir-eu kawr nae dawrcoeni bi le paq-aer Yahweh Miqyaer laer nyiq hmq luf geuf-anr ghae mya lawr. Yahweh Miqyaer. Nar teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr siqnya tae aer ma. Aqnar jawr-eu bar aqgar nae dawqdawr le nar ghawqmyani tsawrmyanr jav nga siq de arlawr. Nymrcif nar ngar nya nyiq myanr le taef siq ardanqbae mirnar myanr nar erlaq nyiq myanr teumirnae nar Yahweh. Teumirnae yawqmir yawf aer ma. Kaqnar jawr mae nae aqdui paqmawr dzoer-awr nae aer ma. Nganyaf nae mawr dzoer maqsiq lawr. Arlawr maqngeur nar kharnov ngaq nae jir parya mawr dzoer-aer maqsiq. Arngir-awq arlawr yamawr dzoer nar khawf mawr dzoer laer-awr nae yangaeq le nar khawf laqkhaq caer taef-a. Nymrcif guiqlanq sharcaw jeq jav nga laf laer haw-awr nae aer ma. Guiqlanq sharcaw-awr nae arsaq saq-ir maqngeur ma. ปีหน้าหวังว่าจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนอาจารย์และพี่น้องทุกท่านนะครับ โอเค ยินดีมากค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ Aqnar khof-anr baenae jer, gar baenae มาเยี่ยม dawqdae ghaq mawr le-eu laer noeqtmq ma, noeqtmq taq ma jer lawr. ขอบคุณมากๆนะคะ Jeq laer bof maqsiq bar sar argaq mawqpov laer, argaq mawqpov. Awr, nawq-eu tsawrmyanr aertaq geuf laf. Euq de, euq de. Hageuf ma de. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. ตอนนี้กำลังจะคุยเรื่องเพิ่มเงินเดือนกับบริษัทครับ ฝากอธิษฐานเผื่อนะครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อนะคะ Jeq jav nga siq. คิดว่าไม่น่าจะมีละ โอเค Guiqlanq sharcaw nymrcif nyiq ghaq jawr-aq. Ardanqbae ghaq nar, พี่สาย อธิษฐานเผื่อแฟนแล้วก็แม่หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่สบาย Nawr ไม่รู้ว่าพี่สายสบายดีขึ้นหรือยัง nawr khawf ni nymrcif aerlaf lof-aer guiqlanq sharcaw ma. Hawr nae nyiq kawr tiq kawr laer guiqlanq sharcaw ma. Maqngeur nar, aqjeq sarpaq nga dui nya. Maqngeur nar ngar taef taef sar ma. Ngaq taef sar nae, arlawr tiqkawv lof-aer nuima tiqsir taf nae guiqlanq sar ma. Hawr nae yawqghaq navluf khawf ni sharcaw nya taef de arlawr. Tiq ghaq nyiq ghaq laer jawr lawr nymrcif lawr arlawr. Ok, nymrcif guiqlanq sharcaw ma mae. Tiqkawv lof-aer guiqlanq sar kar-eu. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngaq ha nymrcif-aer nya lafkhoer baenae, Miqyaer ghoer mr-eu zaqkov baenae, Miqyaer-or, nawq-euq dawr tsaq-awr tsaq-awr dawr-eu Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr ngaq ha yawshar noeqkeuv haw heu, ngaq ha-euq guiqlanq pyeuf mir-a. Teumirnae Miqyaer-or, ngaq ha nawr-aq nawq nae ngaeqtaq-euq, nawq nae aertaq-euq jeq-aer ya pyeuflar ya byanlar-eu Miqyaer nga laer yasiq nya-awr nae, Miqyaer-or hae nawr-aq dawr tsaq-awr tsaq-awr dawr-eu Miqyaer pyeuf mirnae, yarhaq dar jeq-anr yadar guiqlanq bif-eu jeq-anr nawr guiqlanq bif-eu mae. Teumirnae nawr pyeufluf-eu jeq-anr tiqghaq nae maqlav caev nya, tiqghaq nae maqlav kaq maqlav dzeur nya laer ngaq ha siqnya mya. Teumirnae nymrcif-aer ya lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha nawq-euq tsawrmyanr khawfni ngaq ha parya siqnya-awr nae tiqnan saef tiqnan nawq-euq tsawrmyanr kurtsaq nya, nawq-euq tsawrmyanr baenae siqnya-awr nawq-anr ghoe nya ni khawf nawr jawr nae par cawba ni siq lawq. Aqda Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv nya-eu gar pirsav aqyawf gharduq, Miqyaer hae aqyawf-euq aqyawf jir hawr nae-eu Miqyaer hae aqma gharduq, nawr lafkhoer nae ma jawrshar maqdov muiq gar Miqyaer nawr jawrshar dovni gharduq, uqdzanr narghanr nae kuirpaeq zaq-anr keuvni maqjaev maqsar maqsar ghae-eu jeq, nymr minav nae muiq shawr-eu yawshawr saflar miqdzaq nae keuvdzae ma. Miqyaer hae nymrcif nae danqbae-awr, nawr nymr minav nae jawrshar bidov lar lawq. Guiqlanq huiqma Miqyaer nawr lavsav taqnaeq luf mirnae, teumirnae Miqyaer hae ngaq ha par noeqkeuv mya pirdawr, aqyawf gharduq Miqyaer hae mrkar sarkar yamr luf-eu jeq-anr guiqlanq keuvni khawfni nawr parbi naeq siq lawq. Miqyaer hae aqyawf yamr luf yasar luf-eu jeq-anr aqyawf sarjax zif-awr nawq-anr nuima taq-awr nawq-anr dawqpae taq-awr yamr ngae, Miqyaer aqyawf mrluf sarluf-eu jeq-anr khawfni nawr guiqlanq parbi naeq siq lawq. Teumirnae ngaq ha noeqkeuv mya nymrcif-aer ya lafkhoer-eu gar yajawr luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nawq-anr guiqlanq parbi keuv siq lawq. Nymrcif tiqkawv lof-aer ngaq ha ghaqnaq yanaq-anr heudzawr nawr nae oe-eu ghaqnaq naq-eu jeq za-awr nae, nymrcif tiqkawv lof-aer Miqyaer hae nawq-euq lafkhoer ghaqnaq naq nyani cawba naeq-a siq. Nyiqsawq nan naq nae baetaq arnan baenae ngaq ha paer yamawr nae, Miqyaer hae yadaef yajawr nya garkeuvni Miqyaer nawr cawr nae par sheuq naeq siq lawq. Guiqlanq huiqma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nawq guiqlanq bi keuv lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq sar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. Nymrcif guiqlanq huiqma de arlawr tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer-eu mirnae, nymrcif ghaqnaq naq-aer ma. Ngaq ha jir ghaqnaq naq-aer-awr, Aqdui jir-euq ghaqnaq naq-ir kar-eu arlawr, dawqcar nawr khav-ir-euq gaq narhaq-awr nae tiqpawf lof-aer ghaqnaq naq-ir ma. Yawqha navluf uqcif yawmuiq arlawr, Miqyaer bosav luf-ur. Miqyaer bosav luf-ur. Bi oe.